أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة. حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وأتباعه وتابعيهم إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الإخوة في الله، اتقوا الله تعالى حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أما بعد، فيا أيها الإخوة في الله، قال الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. Munaring hakatan tukbal na to in pamuji serta pagsyukur pa Allah subhanahu wa ta'ala. Yari kita niyo halauman sin likusan sin mapatut kasihun sin Allah subhanahu wa ta'ala. Bang ing kita niyo limadaan sindaan sin sabab sin hikakasilnya katu. Murah-murahan in mga yadto katantan pagbulirayahan na to di halauman sing gumi inilawahon in sabab kahit na inhi kasud surga amura in rida sin Allah subhanahu wa ta'ala haipun niya. Biyak ba't tahain doon in ayat daing hasuratut Taubah ayat 3 Deta dun hay ni sinallahu subhanahu wa ta'ala inna iddatash shuhuri 'inda Allah 12 syahra.
intaod sin pamulanan sin patahunan dahil Allah subhanahu wa ta'ala hangpo tag 2 bulan. Dahil hapanagnaan papiapanjari sin Allah subhanahu wa ta'ala idlangit iwan sin guminya. Dahil hangpo tag 2 bulan aun siya 4 bulan doon hay ni tiyugilain 4 ini diita sin Allah ta'ala hiyaram niya in pagmaksiyat doon ha bulan ini. Labi luwa na hiyaram niya ha kula pini sin Allah subhanahu wa ta'ala nakawidda din hatatan lugal kana lipat ng lipat in bistahan sin amal sinambok pahambok dahil nga ipon niya. Awin makaabot madto, sumampay palukal yadto. In mga mananapsil sin Quran dahil nga mga kasahabatan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, way sila nagsagga buat malingkan, aon dahil kanila, tiyuhila nila, doon hadya 4 bulan ini, buat malingkan hakamatauran dahil kanila, in pangharami sin Allah subhanahu wa ta'ala hamin mga magyato bukon marayaw lawinuwa na tuod impag ini anyaya haantara si manusia in inikatan sa lagu-lagu dosa pa Allah subhanahu wa ta'ala buat malingkan doon halugal hamasyaril haram pagtawagon lugal pag iibadatan harap patuan Rabbul Alamin nakawiddain bugat niya ang mga tao makahinang dosa roon halawman niyaon buat malingkan hatungod simparkala siyabot di tungod papag-anyaya sa lagu-lagu kaanyayahan si manusia misan pahapangatod niya inyaon manahot buat malingkan mabugat in nahinang niya pagdusahan pa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ini liyang tuod kita sin Allah ta'ala wala tadlimu fihinna anfusakum. Ayaw tuod kamo umatika himinang dosa halaw man sin 4 bulan na sabutian. Sa sumagawa kamatauran din kanila nakasud inang putag 2 bulan. Bang siya nakasud ng putag 2 bulan, nakasud intong gatos tagka naman adlaw. Tiap-tiap adlaw, in kita naraak sin Allah ta'ala, tumunay sin amanat, diutang kato taniyo, sa tain amanat ini hak sin Allah ta'ala ri kato taniyo, ang una imag ibadat harap kaniya, labi luwa na in ibadat sambahayang, ang hindi na to manjari tinggalan, subay hadya inikatan jukupan, mahinang na to, halaw man sing kabuhi na to. Halaw sin kawaan tag 4 kajam, doon hayaon subay na to, hikatunayin, pag ianon sing kita 5 waktu. Na, in mga katangkan, pini sin Allah subhanahu wa ta'ala kalugal-lugalan, labi-luwa na to, nagpiin Allah subhanahu wa ta'ala daak, dahil nga mga malaikat, pamano siya, hasupaya tumampay marikato taniyoin, karayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala kato niyo. Hasupaya ang singuran na to, sin kakahinang, nagdaak siya, mano siya biya kato, sigo inumbag payaw niya, iran sing kita, hasupaya maluhay kita simingod kaniya. Sinhinang, biya din yung pagpadyato kaniya. Jari, intuod paparkala, siya doon ha ini, wala tadlimu fihinna anfusakum. Ayaw tuod kamo, mag-anyaya, halaw man sin, mga nasabot ini, at inihang po, tag 2 bulan. Biya da kita siniyan,
kawaan tagupat ka jam, sin kawuhi na to, subay kita ni makahinang do sa pa Allah subhanahu wa ta'ala. Subay hadi kita ni tutog doon haamuin, piyak amanat ka to taniyo. Supaya kita ni hayanat. Inbugat sin pag-anyaya, doon ini, biyata sin Allah subhanahu wa ta'ala, hadis, tungod pa, pag-anyaya, hadis ko si biyata sin Allah subhanahu wa ta'ala, ya ibadi, inni haramtu zulma ala nafsi, wa ja'altuhu bainakum muharrama, wala tadalamu. Ya kamu mga ipon kulong sin Allah Ta'ala, in ako hiyaram ko in pag-anyaya, marika ko long sin Allah Ta'ala, hasawab yato, biyutan ko, haantara niyo di kamu manjari mag-anyaya-anyayahi, na ayaw kamu mag-anyaya. Diha ayat siya buta, harap pabarantari kita papag-anyayahon simbaranta. Doon ay ni manunjo kilari imbugat niya. Simpag-anyaya sing kita harap pabaranta. Mayta. Impag-anyaya pa Allah subhanahu wa ta'ala sa lagu-lagu na dosa. Kaya na bang di makapagtaw at iniipon, di sin Allah ta'ala ampunun. Iwawai amal niya tayo maunsin Allah subhanahu wa ta'ala. Amo na yung pagsirik. Aabamagdon, amo na yung pagyanong pagsirik. Sa lago-lago, kaanyayahan. Sa wabiyan niya, amuin Allah subhanahu wa ta'ala, siya yung nagpapanggali kay mo, siya yung nagpayakon kay mo, siya yung nagdihinsing katang kakukunahan mo, alaw man sin, dunya ini, kamuhi kamatay, dahin ka niya katang, pag-ubos limag kao, piyagtag-ipon nando ka dahin ka niya. Inyan, katantaan, kaanyayahan dakula pa Allah subhanahu wa ta'ala. Sumakawa, bangkaw, nab, timawat, kay maunda sin Allah ta'ala in tawat mo. Bisan dabiya di lagu sin dusa. Diya, sa milbiyata sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, misan sumantok pa, siring langit yadto, tiumpukan sin dusa bang siya hiwutang tumpukon, sumakawa bangkaw nakapangayo kampo ng Allah ta'ala, ampunon da ka. Umita, sabab intuan kabulalangin, maulong haipon niya. Halaw man sing gumi inisibo dahil lasa niya hamumin ibang kafir. Iipat niya ramarayaw. Dirihil niya rin katan kakukunahan sing kafir sin Muslim. Ingkakunahan na jahatip-tip manusia, amin matip siya magtupa, yang daakan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ang kanyang pag-iman, umbul hambuk biyayta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, subay ikaw lumasar ya sin paglasa sin Allah ta'ala, subay ikaw dumugal ya sin pagdugal sin Allah subhanahu wa ta'ala. Biya din paglasa sin Allah ta'ala. Karukaran sin Allah ta'ala hinang simulang kanya. Barang niya wala siya, wala in Allah ta'ala dimukal kanya. Biya. Tanda niya lang siya nagbalik pa ito ang kabulalamin, ampunon niya. Diya. Sa samil yita sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, inlasasin Allah ta'ala haipon niya, labi rin sinlasasin inaanak niya. Diya. Narang kita dumukal, tuwain karukalag, tamin hinang. Hakita, tayo mangod ka na kahinang, langbong tanakahinang dosa. Ayaw mo siya karugani, sinaginang siya sin uno yaon. Gaman, tawagon mo siya, waitaan mo siya. Inhinang mo yan, wala na kaamo. Ando, pindahin hinang mo. Pupuko ang mamaraya. Dihatuin kaagi. Bukol mo bunsa ko, nitilo, dahil malam simbahay mo, para kung dahil malam simbahay mo. Pamungongan, pasing kaptangan bukol marayaw. Di. Tuway dihatuin kaagi sing kita. In karugalanta, suray kita dumugal, ya sindugal sin Allah ta'ala. Wang kita lumasa, dami kembe sin paglasa sin Allah subhanahu wa ta'ala. Dihatuin kaagi. In kaanyayahan hi karuwa, bang kajitaon,
lari siya mabugat din sinamiin, pag-anyaya pa Allah subhanahu wa ta'ala, mahita. Amo nin pag-anyaya sinambuk manusia, papagkahin niya manusia. Amin agawon sinambuk, in kamaruan sinambuk, agawon sinambuk, in sinambuk. Inuno na amuin, piyag-inom makan niya, halawon sin kabuhi niya, agawon sinambuk manusia, anyaya pula. In perkala ini, subay mapangayo, sinangannya ya, kaamin iyan niya, in kamaapan, ang pasya maapun sin Allah subhanahu wa ta'ala. Amoy, maugat. Kasabab ito subay kita nagayad, dahil hawak-to-kawak-to, kasupaya, andi kailo, amoyin, nagtutulong tawang, imagtaw tayo manghud. Di halaw man singgum ini. Uno-uno pakaradyan, subay kita ninog tutulong tawang. Dihatin, karidaan sin Allah subhanahu wa ta'ala, kato taniwhangaan sin pagkamano siya. Biha. Na, in lari marugat, bang kita kinita, dunhan sin pagyanon pag-anyaya, amo na yung pag-anyaya si manusia pag inawawaran niya. Sarapin siya piyapan dari sin Allah Ta'ala supaya siya makapagtag-ipon patuhan, wayong maksud duwain. Wala kita piyasod, maripalong sing gumi ini kay na amuin magbuang sara, ulong sin mabilis sara. At walong ta magpalingkat sin dunya ini bukod. In kita ini himapit hadjari, kumasin parsukuan na to, dahon pa adlaw akhirat. Unin parsukuan na to. Amo rin pag-ibadat nandok pa Allah subhanahu wa ta'ala. Amo rin maksud. Biyata sin Allah ta'ala, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wa i'ak walang sin Allah ta'ala nagpapanjari, hagin ibang manusia, buat malengkanangkan ko sila piyapanjari ini supaya makapagtag-ipon ka ako. Amo din maksud. Pagtag-ipon sing kita pa Allah subhanahu wa ta'ala. Na indugo sininang sin tao, amin nag-anyaya hararan niya, amo na manusia mapasahad sin pag-ibadat niya pa Allah subhanahu wa ta'ala. Amin di mag-ino-ino, mag-ingat sin hinangon niya supaya hinang niya kumugdan. Supaya pag-ibadat niya kumugdan. Supaya pagsambahayan niya kumugdan, yung pagpuasa kumugdan, yung katani. Sampai sin paghaji, biya simbulan ini. Bihan. Baraon dapat in mga tao nag-aangan-angan maraya maghaji ka Baitullahil Haram, dahil pahapanaglaan niya magtipon sin alta. Subay siya nagmamaingat na. Hinangon niya rito. Ayaw siya maghuwa sa amoy iniagaran niya. Barang niya subay in maghinang sinihinangon. Sarap ibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala way makatarangkay mo isa-isa mura. Inumalok pa Tuhan Rabbul Alamin. Duwarwan niyo ra maghamatungan iban siya. Bangkaw timindog, umalok, harap ka niya, magsambahayan, hindi ara mo nagbisara, singkat tangan mukatahan, Tuhan Rabbul Alamin. Hanggang nagsubay ikaw, di manganaldo ka, hawak to kayo, maalok ka niya. Sarap sumambag ilallah subhanahu wa ta'ala, singkatan kabtangan niya. Sampai sinimumungan, ipagimumungan, ta Allah ta'ala naging duka ko, di taman niya rin apa. Kalau sambahaya, bangaon rahin, darat sahon tanuratin, mapatot mo ba sahon, ingaton mo, unay maksud niya. Kasupaya iniyat maksud simbigi jantong nato, di makabutas dahil hapangan na, narap patuhan Rabbul Alamin. Dihan yan insuway, mahinang sinambuk-pambuk din dato niyo. Na lari-lari na pangyayaon jaman bukod sa magkukusog yung pag-iman si manusia. Magkukugan na. Sabab bang siya magkukusog yung pag-iman, di na maluning gumi. Bang maghuhugot yung pag-iman. Tanda niya, hajaman pa si Rasul sallallahu alaihi wasallam, puas niya hadya, pagwapat ka niya, pagpuasin, kulapa, arba, nagdarungan si pag-agama, napinda na yung kahalan si manusia. Imapas na papagngakura halaw man sing lumi.
imapas na pag lawag alta. Sampai inaon na kapag puno magtaiban ng mga kasahabatan si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dahil para di mato kanila inyan, to pasal simpik na si mga Yahudi. Simod palaw man sinaaka, mabahasa in sila yan to Muslim na sa kali maksud nila papagpulak ka na ton. Nakapagbuno in magtaiban mga kasahabatan si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mapuas dahil dito pag nakura na yung iapas sinambuk-pahambuk. Hawak ko si mga kulapa, puwasin upat ini, magtaymanghod magpuno, mag-agaw si pag nakura. Diyan. Kibawa in abbasi sing kapatot day nga umawi, laray uno. Inambasi na pindarain kanila, nakawasin siya pati niya, impag nakura, laway na muno. Biya-biya ng hadyayan, yung kuwan niya. Pag-apas, sin katantan, amoy impag nakura halaw man sin. Kaya pasaran in, tungod paparkala pang ibadat, hasaran yan, in mga nakasud pa alaw sin agama Islam, amin nag-aaga marugain, nanungos sila, nakasud palaw man kasansin inikawasa, biya na si mga siya, nanungos sila si Mun, paagama Islam, tumagawa, imaksud nila bukun agama. Imaksud nila pag-apas pa, pag nakura, biya na si mga siya. Sabab lang ngayon akida sin siya ini, riasa, wal wirasa. Pag nakura, iban umapastin, mamay tahadin niya iniwat sila mapatut magdarungan si pag-agama at kampung nila in Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sa kaukat na in anak sin Ali, si Hussein, nakaasawa Persian. Amunain apo hinda Humayni. Bihan yan. Iniya apas pag nakurada. Yung mga ini katantang, di mararan halaw man sindunya ini in kahalan pag-araw pag nakura. Bihanin di mato. Naroon haon kagitaan in pag-anyaya halaw man sin pamaring kanila. Bihan. Ba't misan hatim po sin Hajjaj ibn Yusuf, pila in kasahabatan tiya uturan niya o. Parahal in siya yaon no. Muslim da isab, nagsasahada. Ting kalimatut tauhid. Ta sumagawa subay hadya, umandok pakabayaan niya, ang pamarayaw kaniya. Bihag ko yan in Jimadato. Asarab yan, biya sin mga magadi, masabot na tiyo-tiyo. Paghaji, hakita sing kami, hakyadagahan sing kami, amura India maayat, magdasin ibadat paghaji, Malaysian, iban Indonesian. Sarabing sila bang tumulak magtinangaw nila in waktu. Nahilang nga aturan sing sila, subay sila nakahanti ha Madina al-Munawwara, 8 adlaw. Hati sin 8 adlaw, maka agad sila magjamaa hasang bahayan doon sa Madina, kapatan waktu. Napilay kapatan waktu. Biya sila sin nakasambahayan kapatan nga ibo. Kaya na inambok waktu, nakaagad ka nagsambahayan, doon na masjid si Rasul sallallahu alaihi wasallam, hangibo. In pahala hirihil sin Allah subhanahu wa ta'ala. Nain sila wain, lumaog na yung hotel nila harap pa masjid. Dahil ang masjid, harap pa hotel. Bihad ko rin hinang, dahil kiyan ha Makkah al-Mukarramah. Hangkan marogat ang pagmasyat doon ha Makkah, kana malago da isab in tutumbasan sin ibadat doon ha Makkah. Nakaliuray nga kata lokal. Sabab hamok sa bahayang Muhammad ka al-Mukarramah.
hangga't naibo sambahayang inhang ka waktu mo yan. Naimag niya to mga maghaji, masabot ko ini, bukon tayo na amoy unuyaon, pamiluwi kanila sa kalaungan, aming suway hadya kita nag-ayad simbaranta, aon waktu in kaibanan, magtino hadya marat, ikat to pa sa nila yung bato, ikaw na lang ito aning timilo. Happy niya magpapaybi, simpagtilo, mahita. Sin mapatot siya yung tumilo, simbaran niya, kaya siya yung nag-ibadat doon na yan. Nakairan din na mga magtitilo, impito ba ito, isawag makaminsan. Bismillah, Allahu Akbar, ito nakatanin, pito ba ito. Sin makapito ko magdilo. Bismillah, Allahu Akbar. Kita ka mo yan. In magyato. Nakatirang niyo kayan kahalaw sin Makkah. Tiap-tiap waktu yan kau magsambahayan. Urus-urus sin waktu yan to kau tumawap. Intawap mo yan, ula inbayad niya. Di mo makawahar yung waktu. Iran di mo makawahar yung lugar. Ba't bisan ka rin humundo mapagtawapan doon na Plaza Pershing, hinangon mo na yung katantan, bakas siya ko dalawman niya. Way makawa mo ang sulag uno-uno. So way ang ritual agad to. Nariya, unin magpawambra, masabot tayo, nito kung inipangatak ka nila sa mura-murahan, makasayo sila. Uwas mag-umra, manglon sulang paro kay hula. Mangita-ngita. Sinyaon biyaray tasin, Rasul sallallahu la tusaddu rihab illa ila salasati masajid. Wairun amoy intitiraon mo lugar, maksud kang ibadatan to masjid. Masjidil Haram, Masjid hada law si Rasul sallallahu alaihi wasallam, masjid ko ini, Masjid Madinah, Iban Masjid Al-Aqsa, yadda Palestine. Nang kaibanan mo kung harap to, harap pa Dubai ka ang kaibanan. Dito magtawap. Nawala nila kaya na naman, inalta diara nila paggasto nila, alta sin Allah Ta'ala. Allah Ta'ala rin dayahan. Ingkitan niyo katang miskin. Kalau ingkiari ka to, dihil ka to, sinalaw ka rin kaniya kata. Dihan yan. May kita makayan, yung pag-anyayasin kita, pamaranta, sa rugat bukat, may ta. Ayaw akhirat, sumukat inudyot pamaranta sin kapatot nila, daing kato. Mamisaranin mata tayong inog tayong sunod tayong tayo na ta. Gintay sa tayo ni katan, mamisarahan. Sampay makayan na yung tagbaran. Laong yung tagbaran, lima sa hito malay na, may tagamon makasaksi na. Sumaksi. Sarap di, habang nga rin sila makayan di. Impais mo, imiyan ka to, ayaw. Imatatayaw, insimod tayaw, tayo nga tayaw, imatatayaw. Di, sa adlaw akhirat, pabitsarahon na sila sin Allah subhanahu wa ta'ala, tuntutan kita sinudyot pamaranan, ta sinhinang, tadusa pa Allah subhanahu wa ta'ala. Naman kita una mo may mabugat din mabugat, sa labaran mo. Inmara mo maghukom adlaw akhirat. Among saan, mga katautan mong ura na kama Islam. Nasuhay kita ni Maya dan do kaylo, mura-murahan, mga ini siyabot ta, in ayat inikay na, siyabot doon hainin paganyaya, sarta lanod, in katan kakahinang ta, hauno-uno lugal. Pini sin Allah talabiyabay ta in katan tan mapatut taratukun. Ini ang kita lokal hababaw singgumi.
Uno yung sarayaw-rayaw lugar, amo na yung masjid. Maksud niya pag-ibadatan. Biyad. Uno yung sarayaw-rayaw kaptanan, diyata. Sin Rasulullah SAW. Amo na yung pagzikir. Pagsabot pa Allah subhanahu wa ta'ala. Panuntong tapatuhan Rabbul Alamin. Amo ang sarayaw-rayaw kaptanan. Sarayaw adlawan. Amunin adlaw Jumaat biya simbihaot. Sarayaw doon pini sinullahu ta'ala. Amunin Laylatul Qadar. Sabab nakabidda doon hanin katan amal mo bibistahon kayo mo sinallahu subhanahu wa ta'ala. Nasa obiyad to ayaran na to iwan amuin bawbukan na to marayaw inhialgaan sinallahu ta'ala subay na to halgaan bat inyan kato taniyo in mag-ibadat kita niyo subay hadjarihad to in hinangon sinambok-pambok din kato taniyo mura-murahad papagbarakatun kato taniyo sinallahu ta'ala in waktu na to aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. الحمد لله رب العالمين ثم الحمد لله الذي هدانا لخير الأديان وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وأكمل لنا ديننا وأتم علينا نعمته ورضي لنا الإسلام دينا ولا نعبد ولا نستعين إلا إياه والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأتباعه وتابعيهم إلى يوم الدين. أما بعد فيا أيها الإخوة في الله اتقوا الله وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. Mga kakasising kami aagama, murah-murahan in patumtum yadto muna paginhawaran ko sa takato taniw katantan mag-ayad kita niyo pakanya sininang nato patudyuhon na to doon nakaridaan sin Allah subhanahu wa ta'ala kaya kita niyo magpaid dahayan bukon siyo in kahalan sing kita di tamatanto in suko ta haindon yari kita naghambuok tuos wala na ri ando kay lo in bilal na to di amin magbabang kato nakaw na rin kato haindon siya in magbabang diya ini nabi ayaon, wala na siya riyalaw man na to. Namura kuman, mahinang na to, urulon na kuman siya. Sa pangayuan, kaampunan pa Allah subhanahu wa ta'ala, murah-murahan, paglugto na to, iwan sin siya yato, insyaAllah ta'ala, mahinang puunan, pakanyasin kita niyo. InsyaAllah subhanahu wa ta'ala. Namatawad na kita niyo, pumanti ka niya, in pagba, ini, hambok sa lagu-lagu amal. Kaya na, in magbarang pagsambahayang diha ini, makauna kilahon sin Allah ta'ala adlaw akhirat. Dita sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, in mga sila muadzin, aqwalu a'naqin liyawmal qiyamah. Maka, taas lang niya, lang sin magbabahasa lang niya mga maharain liog nila. Sa maksud niya rito, panag na ang kilahon sin Allah ta'ala adlaw akhirat, hatun po kayo nakatantan nagpupunin mano siya, amo na mga sila magbabang. Kana sambil lang sin Umar ibn al-Khattab, bang hadya ako nahinang magtatawag sin pagsambahayang di po nakakunahan magbati sindong. Mana na di niya nakakunahan magtahadyod. Sabsing kalaggo ang sindirihilan sinallahu ta'ala mga sila amuin, tumatawag. Pa-lugal, pag-ibadatan. Murah-murahan, inya dukatantang, insyaAllah ta'ala, biya na sinagi, amuin, ini, magsinublihan kita niyo.
mga dapat na amuin kay banando naon na imian kita pasubli raisab kita amin makatagi sa ako rin doon na lokal yan insyaallah ta'ala bihad to insukay hinangonsing kita niyo hambuk labi-labi na inamuin inipusugin tingog niya amo tin labi marayaw amin maka wan mariha supaya malayuin arutan sin tingog niya kaya nga biyeta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam intutungbasan na mga tao magtatawag sa bahayang diin narutan sin suara niya tiap-tiap aon makasabang sin amuin pagtawag niya ito amuin nirihil ka niya sin Allah Ta'ala pahala ang mga sila amuin nakasambag simbang ito narihan niya Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa atba'ihi wa tabi'ihim ila yumad Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana wa 'allimna bima yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana innaka antal halimul hakim Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka ya Allah sami'un qaribun mujibud da'wat ya qadiyal hajat Allahumma ij'al ijtima'ana hadha ijtima'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina shaqiyya wa la mahruma Allahumma inna nas'aluka nusraka wa hudaka wa afika wa ghinak Allahumma ij'alna fika raghibin wa fi jannatika tami'in wa dzabika aminin Allahumma amla wujuhana minka haya'a wa qulubana minka faraha Allahumma askin fi nufusina ma nusallimu bihi jawarihana li khidmatika ya arhamar rahimin Allahumma inna zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar sallallahu ala sayyidina Muhammad aqimis salat